Cristo. Y así como decía el libro del Eclesiástico, busqué tu sabiduría en la oración, busqué tus grandezas en la oración. Querido hermano, querida hermana, te invito a que oremos para encontrar en la oración la sabiduría de Dios que responde a todo lo que nuestro corazón vive en oscuridad, a todo lo que nuestra vida vive en oscuridad y no avanza. Todo lo que no prospera en nuestra vida es porque no hemos encontrado la sabiduría de Dios que nos guía y pone orden en lo que hacemos. Bendito Señor, bendito Salvador, bendito Padre, bendito Hijo y bendito Espíritu Santo, que por el poder de tu sangre, nosotros tus hijos, recibamos las grandezas del cielo que nos permiten avanzar en esta vida, que nos permiten verdaderamente caminar en esta vida y saber que tú estás con nosotros. Bendito Señor, que en esa sabiduría todos los ataques que tenemos diariamente, todas las humillaciones, deudas, problemas familiares, todas las cosas que hemos hecho mal y que ahora estamos cargando, el buscar soluciones diarias para poder pagar lo que se debe, Señor, necesitamos tu sabiduría. Vivimos enfermos porque no salimos de esa prisión de deudas y de problemas, no salimos de esa prisión de rabias y de venganza. Necesitamos tu ayuda, Señor. Es en tu sabiduría donde yo encuentro caminos de verdad y vida. Es en esa sabiduría donde yo encuentro paz. Y al encontrar paz, puedo ordenarlo todo. En tu sabiduría, Señor, tú nos permites descubrir todo lo que está enfermando nuestro cuerpo y nuestra mente. Todo lo que está enfermando nuestra alma y nuestro corazón. Bendito Señor, que por tu luz y tu verdad nosotros seamos liberados de toda atadura espiritual, de toda obsesión, de todo pensamiento obsesivo que nos esclaviza y no nos permite avanzar, de todo sentimiento que llevamos años cargando, creyendo que nuestra vida se acabó por las malas decisiones que tomamos y nos dedicamos a perder el tiempo. Bendito Jesucristo, sana nuestra mente, sana nuestro corazón, sana nuestra alma, sana las profundidades de nuestra vida que nadie más conoce, solamente tú, Jesús, Señor y Salvador. Amén, amén, amén.